Yes, wafikanso Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota. Maule akuti bwanji, Silver zikuti bwanji. Kodi nanga tikapita kumeneko timu ya Man City ikuti bwanji. Liverpool iwo khanga lero azisiya azatu aluza fulika kalaseno yati kukwira pakhosi kuti ife ndikananu nditu ndezo sezo mu program imene ya Sapota. Abanazanga tisaiwa kuti program imene akuti pasatu ndi Britam akatswiri pa nkhani za insurance. Aona kuti inu ndi ndalama zochepa zokha mudzathandizika pa nthawi ya ngozi kapena mudzathandizika pa nthawi imene inu muzakhale ku chipatala kuti hospital cash komanso accident cash nditu machita ngozi kupasani ndalama muli chipatala kupasani ndalama zonsezo pa program imene ya Sapota. Abanazanga tione utenga ochokera kwa amene wa Britam. Njira ulendo wa kuntchito kapena ku bizinesi ndipo chosayembekezereka kudzachitika kudzachita ngozi kapena mukudzadwala nkugonekedwa ku chipatala. Simungathe kupita ku ntchito kapena ku bizinesi koma mukuyenera kulipira mabilo komanso kusamala banja lanu. Zonsezi mungazisolve motani? Mtima wanu usavutike, takubweretserani Limodzi Insurance. Pezani thandizo lotha kufika mpaka 300,000 kwacha kuchokera ku 150 kwacha yokha pa mwezi ndi Limodzi Accidental Insurance. Pezani thandizo lotha kufika mpaka 75,000 kwacha ndi 250 kwacha yokha pa mwezi ndi Limodzi Hospitalization Insurance. Mawa silipanganika, tetezani mawa lanu polowa Limodzi Accident kapena Hospitalization Insurance. Imbani *211# ndi kusankha 5 kuti mulowelero. Airtel Money yachangu yotetezeka yopanda malire. Ndondomeko zonse zidzatsatiridwa. 50 ndi pa nthawi imene mwachita ngozi muzandira 500,000 kadi yake kuti imene zinthu donga ndi zimene zonse ndi paliso ina imati hospital cash tiyopereka mwapeseza ndadina ndicha hospital cash ndi kuti nthawi imene pamene ino mwachita ngati muzipereka 250 pa mwezi nthawi imene muli mchipatala siku lililonse muzandira 2,500 mwapeseza kulame chabulite kani yake kuti imene tendendeso koma nkulu amene kodi tingomsiya ena timaitana popa amakana koma nkulu amene sitingangomusiya nkulu anga ndeti pangeka icho chitete pomwe ena kwatani ena kukana nanga iniyo musumo mukalowe kulanga muthamangira nthawi muthamangira ndikachani kameneko kulanga tavalani imene ndi atichani Limodzi chani insurance chani Limodzi insurance cover yes Limodzi insurance cover kulutu amene yes kulaka nanga siza insurance kwambiri mono makampani ambiri insurance apa pakazo kuba kwambiri. For example kupezeka kuona kuti mwina ndisana kuduleni ndisana tena kulanga Airtel namba yakubera Airtel my agent alipenda pali post so ngati iyi izi Britam ndichani Airtel yes drama mulipira kumeneko kupanga ukuku Britam company ya insurance yodolela wapi singa kubedeni kulanga then kuti azonse sotheka bwino yes okay magena zakuti mwina ndimafuna ndikusonera kuti kumapezeka kuti mwina munthu for example ife tili ndi galimoto wapanga ngozi koma na insurance yacha kuti akulipire simakhala zinthu zovuta imene iyi akuti chani siuti zambiri zozana imbani chani 211 kenako 5 kuti mulembetse mukalembesa umene kuchako pozatengaso zonse zokupangira pa foni zonse ndikukupasani ndikuthera pamene popo tinabwera pamene apasa tuma t-shirt mkulu ati chani inesani ati silipanga nawo pano akubweraso ati atapasa t-shirt tapasa kuti chani program yake imene ya Sapota mudeya tetendeleso zone kuminako akuti tupani. Yes, kupitira tu ndi program imene ya Sapota ndipo tili tu kuno tuku mati kuli Zulu amati kuchani uno Zulu mata moti kuchani uno spelling ndi Zulu ndicha
spelling ndi Zulu ndi chani? Inu ndi awa? Tabwera mzanene. Yeah. Ankulanga. Mukakanika unena spelling ali Zulu ino? Ndi chani? L-A-O Z U L Oh, imene ndi chani? Lizulu. Iya, kana aketu ndimene ya spelling ya Lizulu ditu. Iya, kuonapo ya kunoto ja. Nekani ndikulu ndimene ya Britam. A Britam chatani nena mucha kuti abweresatu insurance kulanga. Abweresa insurance. Mwamvesesa? Atili mods insurance cover. Mwamvesesa? Ndi insurance imene iyi kungopereka 150 pali nthawi imene mwachita ngozi, pali accident cash komanso pali hospital cash. Pali chani? Accident cash, Accident cash. Banji? Accident cash. Hospital cash. Ndali banji? Hospital hash. Hospital chani? Cash. Hospital hash, eh? Ndali banji? Hospital hash. Hospital hash ndi chani? Accident. Eh? Mwati banji? Accident cash, yes, ndi accident cash. Yeah, ndiye kupeleka drama zochepa zokha, kupeleka 100, kungopereka 150 pamwezi pacho mangopereka 150 pa nthawi yoti inu mwachita ngozi kukozandira drama zofika 300,000. Mwapesesa? Yes. Kulowa kwake kosavuta kulipira kungoimba phone pa Airtel kungoimba 211. Mukafika 211 kenako ndikupita option 5 kenako mulowa nawo umene koko. Ndiye kuti muzingopereka pa nthawi imene mwachita chani, mwachita ngozi. Muzalandira drama zosachepera 300,000. Mwapesesa? Komanso paliso hospital cash. Mwapesesa? Hospital cha? Hospital hash. Madibanji? Hospital hash. Hospital chani? Cash. Yeah, nkani yake ndi mwene hospital cash koma mkulu yakuti ndi chani? Hospital hash. Hospital chani? Cash. Hospital cash ditu. Nkani yake ndi zimene. Yeah. Imene yoyo ndiye ndi ndalama yokuti inuyo kumalipira 250. Yes, bota mwezi. Kulipira 250, kungoimba 211, muchita register imene bobo kumalipira 250. Iyo chepa. Yes. Pa nthawi imene mwalowa mchipatala. Mwakhala mchipatala amavuto olowa mchipatala amadziwika? Pa nthawi imene mwalowa mchipatala inuyo ndiye ndikuti tsiku linali lonse muzalandira 2,500. Ngati mwini omwe mwasankha kuti muzilipira 300. Muzilipira bwa? 300 pa mwezi ndikuti muzalandira 3,000 pachani? Pa tsiku. Ndikukamba tu ya pa tsiku. Ngati muzilipira 400 kwacha pa tsiku. Abufa pa mwezi ndikuti pa tsiku pene mwacho pa muzalandira 4,000. Yes, muzalandira 4,000. Osati kucha kwa mwezi mukadwala muli chipatala mujamu. Sinanga muzifuna kena kacheso. Chithandizo tukhani yake ndi imene. Ndi nambala yofuna kulowera ndi cha? Star chani? Star 211. Nanga ino ndi awa mkulu wanga. Eti awa ndi inu inu ndi awa. Muzichita drama zinga? Muchita star cha? Star 211. Star 211 indeed. Kodi kulanga tabela nditeza. Kodi kulanga nteza uwe? Kodi ndofuna kupika? Mbukapange sinjiro mene ulilimu? Tukupanga simanika. Iya, uli jonji? Nima utengo mene uli matukukunda. Kuanika kai. Oho. Okay, jamu nditengo kuti utu kuja panopo. Tiuja ngati nteza umeneyo. Tiuja ngati ma fruits kapena ma vegetable. Tija ngati ma fruits. Tija ngati majani? Ma fruits. Iya. Mwamva za insurance kumeneko? Mwamva za insurance? Si mafuna ndi mufunse sufuso. Iya, nkani yake tu ndi imene tu kunotu kulizulu nditu tinamva boss basi kulanga kaimene apopo. Kapena bwana msemi hapa mtezo wanu. Iya, ndimujatana. Ndema ti lizulu spelling ndi chani? Elo. U Z U Elo. Ndeli chani mene? Zulu. Iya, kani yake tu jimene tu ya Lizulu. Abala nzanga, iya itu weekend tinaona sozo komesa tu pa 47. Kuma banka zingati paja? Awina ziga?
Sindawo. Anawina ba? 5-1. 5-1. Mabankers anawina ba? 5-1 nditu. Yeah, spelling 5 ndija? Spelling ya 5 ndija? Spelling ya 5. S E V E N. Kwa maliza kulichani? N. Iya spelling ya 5 iya itu kuletu N nditu. Nde iya mujatane nera. Kani yake tu ndimene. Nde tisana teno, tisana bwere kumeneko. Bwanji pang'ono tingo panga sojo. Kulonga tabera pafupi. Epande ni mimba zitu mina sisimo. Eh? Ndaona tu mwavala tu. Ase, nde akunena kuti taimirira tu. Nde ubwereze simenta nene se. Remote insurance cover ndati bwanji? Remote insurance cover. Bwanji? Remote insurance cover. Ali papo mwepa? Kulanga kuno tabela nkulanga. Kulanga. Remote insurance cover. Remote insurance cover. Ma? Remote insurance cover. Kani yake tu kulanga ndeka kuvala nitu. Kama kakasazare iya kani yake tu ndimene tu kunoto kuli zunditu. Ne balansanga tienti bedere tu ku area 47 kubandiro kumene ya chakumana kosoduti iya abambo tu amene matala muli banji matala muli. Pamano poka tienti kipe matala amene. That is resource. On the system. Yes. Okay, mawo kuti idea matano jani? Hope. Pachitumbe vingope. Tuti ngope. Oho. Ne mutale saka bonoti ndindi ID. Patanduza jani? Hope. Pachichewa pachitumbu. Pachitumbu Hope. Okay. Pachichewa? Pachichewa kale ne mbuzi hope. Kama udijani kada kijewa. Okay, chabula. Ne wina yesu ngodia ID ni ngope. Ni hope. Oho. Chabula. Ne ausera abantu tibani. Apo kusera. Kimi makobi. Ya makopara. Ya makopara. Kusera ndija? Kusera ya masoja. Masoja zina kijana masoja. Audi Mafiko. Dema odi mapko ya utanzania. Ichi lako brain ya kono. Pera Mafiko. Ndepali asirikali ni masoja. Kodi ambasiana banjani? Kodi usijana kumoji. Tawasi ni kumoji. Tawasi ni kumoji. Kodi amachokera mwe amachoka malosiana siana. Asirikali amachokera kuti kusambira vya ndege. Oya asirikali amasambira za ndege. Asirikali nao kusambira vya futi. Oh, asirikali amasambira za futi. Amapuzira za futi eti. Masoja amapuzira za ndege. Nditu bwana. Je, amena kusema bwana panita? Mafiko. This is my bank. Mema paka chini na lero chukwa ndikuona ID imene. Kanda chifukwa chake ndizira kuni kuchiwini. Ziringa. Ziringa. Zigoya ndakibali ya tuwabwe kwa 3-1. Okay. De iwo watati awawa bwina ayamba kukinya zigoli ziwiri. Ife serikali wine 3-2. Serikali yakuwina 3-0. Koza kwamenya red. Twamenya. Olwatanya yo ziwiri. Olwatanya ziwiri yo koma 3-0 ife koza kwamenya red. Kwamenya red. Awe ne chipongo. Wanatipanga mhaza awa. Awawa? Wanatipanga mhaza. Kutiko. Iwe ndi ugawa limoso
kubingu iuna ungaratia ngabula kubingu kubingu kavinanga wendi lero olwata nye was god is really 3-0 chakula tokoti awa amafko akanyas goals ziwiri silver iwina zingati 3 chani 0 iwina zingati 3-0 amafko akanyas zingati ziwiri silver iwina bwanji zitatu padu zitatu padu matala domene ndi matala amene akuti iwo anachoka kukaya komwe kutali tukubeneko kwaona mutu kufana natu ndi mfumu Kiyungu tiye tamveso matala amenewa sono asi na mnyago ndali hapo sono winao uliyepo nga mngine uone kumutu chatimba tata white jambo white na ukaya na uliyepo nga ndalina na mnyago koshana na Kiyungu nyaka kata silo kumpoto nyaka na uliyepo na oriya Christmas wa liga uda angazula ground angazazi ground ingazura ndio chichewe yakuba wanyake wa applicant wo kumnanamula isa zengi ground isa zengi dia ngena kuwafuza kuti pacha timati Mibawa television creativity that does it Baji I'm here in a Luzulu market, but when I'm explaining this question is that what do you mean when I'm selling vegetables like tomato, onion, but what about what I'm going to do? Ndiye mchetane nera mabanka kupumula tu timu ina ndiye pangono boka tieni tibwerere tu kumene kuti tione sarana kuti kodi kumeneko ku silver zinthu do zinaenda bwanje Mibawa television Mibawa ungawelesha television TV yempiraso we Mibawa television creative Jani yako creativity that does it creativity does it Matimanji Mibawa television creativity does it Three kwa do. Left mamenya pia left yo. Simela ndio gose. Ni ana Brazil ndanizo batingi. Mbwele maulipa. Amafuna kuja pele ngoma. Ndio mamenya mtososo. Amamenya ndososo. Ndio unambwerera moiba sika ambaita kuenda nao yeye ndio unambwerera moiba. Enda. Kabena anapita nao moiba. Umozi cha dumene. Nakasipo ndio baba kusalire. Ndio jina hiyo sasa. Mugwere. Nde umozi cha dumene. Ndio umenyuga. Umene huyu. Hapo uliopeli mtu akampata kugogo kufanya. Pompa mtu akana kuvitumia. Anya na uzidwa. Kwa position. Hapo bwe. Sisi furaha kupima na ngome face. Lafu! Ngome face
time wasa lugu pass mebe kana ngombe kana sisi wale Kurang gaza bino. Time tatu. Tatu perkali ko. Okay. Yale ndo ndio tuna match. Indeed. Oh. City yake itiyo. Man City yake itiyo. Imachokera kwa. Kuchana. Magema kuchana. Ati Afrika ndiawe. Imachokera dziko lachi. Saka ulazina China, azina Japan. O dziko lanji limene lochedwa ndangoiwa. London. Koma timu zake ndi chani? Man City, ndema chokera mzinda wanje. Eti, koma timu ndi chani? Manchester chani? City. Koma mzinda wake mene machokera simu mutani. Nangoiwa. Koma timu ndi chani? Manchester chani? City. Mwakumbukira mbodo zete. Koma zoti Manchester City machokera mzinda wanje. Simu zile. Kodi mina kapena mzinda pachichewa ndi pachizokoti chani. Maori nzinda. Maori nzinda. The district kapena hospital. Nzinda ulingari kuri kadziko ngari. Nzinda ulingari kadziko katicha. Ngari meri marana ngara nzinda ndio makalanga kamuzi mufumu yani mene mombo chotweni. Uko ndi dziko. Uko ndi dziko dziko lanji. Uko city ndi dziko lanji. Kumene machokera ndi dziko lanji. Ndiko kamuri nzinda kama kaoje nzinda. Ndi Manchester City machokera nzinda wanje. Muna furo kuzira musinike bulezi. Simukabwereze. Iye aitu mkulu tukutuzapo za Manchester City kuti iyeyo sakudziwa bwino kuti Manchester City matai tafuro kuza mufuna kwa. Ifa mambo ni masubisi. Inaziteka? Aziteka. Okay, spelling city ndi chani? Spelling city. M S T. Ingine ndi chani? City, Manchester City. Manchester City. M S chani? Kumana forogoza roko manisibulezo sokera. Chamuni. Iya, Manchester. Kulanga. Spelling Manchester City. Kabla mbode City. Spelling chani City. Muna hapo mena mchobali mbedo City. Ya, basore murani. Spelling yake ndio? Iya kaka bano akomeza tetonele penalty padre. Abo akomeleza. Aya mwenye kariki. Sanga kwira amene ngoma no jabe. Abo kwa usema ndio sio ngombe. Kiambika yapa. Ekira kitika ndicha. Stega mapeta nipira kukula. Ndani? Staiga. Pino ngati kulaka. Inu ndi awa. Ndana mene amapita nipira. Pino gatinji. Yendi chani? Position ya? Staiga amamenye kutsogola. Staiga yeye. Ya ndi star ikaeti amene amamenya kujani? Amamenye kutsogola. Tsogolo. Amene akakauta amamenya kubuya makanda.
defender. Akamenya utsogola makanda striker. Striker. Yeah, akuti striker amene tu anapita kwa goalkeeper anakamugula anakamugwira ndaniyo. Goalkeeper anagwira striker mwendo wachani? Wa striker. Chabulika. Anasema mpira anagwira mwendo wa muntu. Wachani? Wa striker ndito adi anakagwira mwendo wa striker ndito. Striker kuti amamenya ground momwe mukapena amenya ground koma amakhala 9-10 akakhala 11 striker ndichulira awiri akakhala 11 akaja amenya wing amenya mbali kodi wing ndi chani kodi mbali oveleka mipira kuti ama striker achasichinya. Oh yes si striker yeyo kaka striker kumfuna amakhala othandizira pa striker pa striker chabu ndema di striker kamene mwina kapena spelling ya striker ndi banje sipondi ndikupa mu star kanga ndi ndowala kwambiri spelling ya striker yani kumene kuti namiza nawo tinamizana kozongo yambapo kandi si chakuti chakudikipira koko kali mutala menya kutsogwala ndimba munene wo strike phone amenya zigoli chama chedwa striker striker atukulu amene anagwidwa mwendo amene ndi striker ndito yena amene kuti kuli ma strikers koma idea amene ndikuti timu iyi ndi batani silver timu ya Silver Strikers Silver Strikers ndito timu tu imene inuma Sapota imene munamba lichiro yaani chikutukhaja 14 spelling is strikers in spelling ya strikers janene uri bune uri kuzunamiza nalo kani yake tu ndimene kumene kuti kozo kunamiza napo apa palipelani chani spelling strikers ndija strikers is sinukwanisa kuna silver ndi kwa pakati spelling silver strikers sinukwanisa koma tiwina Papa wani koma no tiwina tatependa tote Banje. Siang. So, ngati mazira wawe. Mwaona aliyense tabesa atekako? Mazira to. Kodi mazira amene wawa. Nduti anthu awasanga ngoja palibepo ndiwe, palibepo nsima. Ndi akuja ngati ma fruits kapena ma vegetable. Akuja ngati ma fruits chabwino ndi inunso muje nawo chani mukuja chani pamene mukuja chani pamene mukuswa chani pamenepo fruits mukuiswa madiba mukale ndi vitamin mukuonera game mukuja kwina mukuja cha mbaja mazira amene mukuja ngati chani kunoko mukati maflu mukuja ngati maja mafuluti kodi mai ya maskono mai maskono kuno nde koma game chongo kuno game nde mugiona banje ne game tuwina munena zona tiwinira patimo munena zona itafili so mkulani mazira tibaja ngati mafruit nanga maskono awa tija ngati mafruit kapena ma vegetable mwafuna kapena simufuna makuta maja mafruit nduli maskono watikuja tija hata tikuja tija ngati ma fruits kapena ma vegetable ngati awati naja ngati ma fruit maskono
Okay, nde akoza kudya ngati mafruits kapena ma vegetables. Aja ngati mugulisa ngati mafruits kapena ma vegetables. Iya, izakudya nkulu lanji mafruits kapena ma vegetables. Kana nani uko? Maja, kwa dikule tu. Mugulisa ngati mafruits kapena ma vegetables. Amena nde ma vegetables Mayaga. Nde ma vegetables awa. Ajiro ngati ma vegetables Iya, kani yake tu ndimeneje. Ma vegetables mpaka banywa. Ma vegetables. Yo. Ma fruits ndini ngogo ya baje ma fruits. 300 Mata. Talipira ni ma fruits wa. Muze ndikuti ndikulipira. Ya chani? Ya majani? Mapruts ndikuja ngati majani? Mapruts edi osati ma vegetable koma majani? Mapruts. Ase change ya jani nichi? Chandorama. Chandra chachokera kuchani? Ndorama. Tinakula majani? Mapruts edi. Muifunaso? Batala. Batala. Ndati ndikuleni ma vegetables makana. Siri vai fi. Ona segure ngaji khonya kajino. Ndeti kuti chibanga chichi kuno ndikuti anthu akumadya ngati mafruits kapena ma vegetables. Mafruits kodi mayanga mafruits ngati mafruits redi ni mafruits basi tu Ajijo tukuwina basi tukuwina redi chikwe jiji nde to be honest ndijatu basi beso wina mina pali beso redi no one can take this fucking chiko ichi ndiyaife chaife majani mapakas kodi manga mafruits wa mubelesa mage mafruits mafruits mbululi mafruits afani kulile bwana naja ndrama zao katikale taize aize mafruits aba agora basabini basi taiga na 500 mai hapi ni tia bozuko dia bini tikaje chigoli jina ngari wate 500 bwana ngari wate Ajijo bwana ngari mpaka ja 500 era da kama nao basani kapani wendera era mwe mafura makutilirani iliso ndinamirira Ajijo bwana okay tama ngai ukolani mayo atia zina maja aribese mafruits mafruits hawa basi masiwa Did share my fruits? Tukamana ari kule anyakuye. Ma fruits. Ari bilenda. Tuyamba hapo kuja muri bila. Datali bila gari. Ali bila. Bore amba kuja mina kozo kosa ali bila. Mubelegeje njitu. Dawa ni mafruits. Mubelegeje njitu. Bali bejenja. Iya, mene tuone natu kuno pamene bankers. Iya, mpira uli pa 1-1 koma iya. Iya, atuso ndo ali busy kuja ma fruits ito amena kula chicho dito. Ajijo simuna tanga jenji. Itmani wa isoyo. Akugunda kugula ni yani? Wali kula ma fruits. Guys, muona ma fruits. Kodi sio ndizanja. Amene iririmu kumadzulo. Timakoto inyanzi kodi madzulo. Imene singete kuwina 3-0. Follow. 4-0 tikozo kumenyana. Bila 3-0. Chabele. Koma tuti pana ibano mpira uli bani. Uli bani 1-1. Koma ife tikozo wina jani 3-0. Bali metinga winene kuti. Lao? 1, 2, 3.
Sokola gani? Munena zona? Leo mjadala sokola gani? Mambo kala jede. Adonyada. Adonyada. Mambo kala jede. Mambo kala jede. Ugonda akusera ndandira mangobera zone ya pira mangobera zone ya pira usera ndandira kati wanchi usabata yoto wai zina ngedi jani yoto wai siriva inai ndemba ngochokera nyumba zone ya pira makulisa malonda malondaji tomato ndimo namwesa kumpira ndemo ndikaonene mpira maikonda silver maimbira lisi ndiye mapuleya onse maziwa bwino bwino tandichuleko ndi mapuleya amene maziwa mangu aona mabasimu wanziwa amene mkuonera mo sidiwina 3-0 amene sitikawine ifa siliva sitikawine 3-0 amene olofolo if you got 4-0 koma mene zira baba mpira wangu yambika 6-0 singate wina angalia baba mimi ground iliko kilo zikoni zingati 6-0 4-0 zidi minuto haya baba ita hapa kwamba mimi nataka napiga ku 4-0 kodi mpira ulibanji banji badala pano ndio na mpira ulizi kodi zibanji wana 3 cha 3-0 kodi ena wasana jinye kodi hapa sana jinye ndemanga mene mabere simu zodi mpira juu itika ndijana ba ndema timu ina ndijani kodi ndema tikalonga kamena kalonga ije ne yotu wai ina silipa kodi nditu hapa yotu wai silipa ina ndija kalonga mbene imachokera kuti munga kali mwapita kunyumba mugao zoti maone na mpira waja ndija wasiliva ndikalonga mpira maone na mpira wasiliva ndikalonga chabo ndepa nopo mudati mwina mwalandira foni mukandire foni adati mwayanke anthu mwawo zoti ikuswera cha ndijani siliva ndikalonga iya mayitu amene akuonera mpira wa siliva ndikalonga kuno kuchani kusiliva ngathokoza mayanga tiwina zingati 4 chani 4-0 nditi ya Silver iwina 4-0 nditi ya tendende tonesa tena kuti akuti banje
tipanga tikulowera kwa mkuja kutendera zero kuja ziri bino deti kusangalala ndito ngobera mkwini mnage nyumba sabu bachela mnage mkwini nagama ndengeza mango menya basi ziri bino so mina tingoyerekeze ukaoti sikufuna kuimba nawo umangoimba malikwe taimba nijipe taimba nijipe bata taimba nijipe Ndatokoze. Ya timana mapakas. Saiwale program imene akuti pasadu ndi Ajijo munditi. Munditu akamuna amene abwera ndi insurance ya wina aliyense nditu pangozi kapenaso tu iyayi pa nthawi imenetu iyayi mwadwala nditu iyayi timankwa ndi mayacha tife kuti kodi mayacha akuti bwanji zasala zingati kuti chikwane pa 4-0 pacha tasala chibodzi padazo tikwina bwanji 3-0 mene nachoka muja chinyaso wapa radio ino masaburaiti ikusoera ndi chani titapitiza 5-0 singakwane mene koza uteka dede iya masapota sotu chabantunda apo ndeko kusangalala nditu kumbuya kwa golo komanso kumbali mbaliku iyayi kusangalala kwambiri kuti azinthu zikuyenda imene ngati mapo mauti mapo tano za jana mauti mapo ngabati DPP timataza ja DPP namba pa chipani cha MCP chotsutsa boma ndija chotsutsa DPP ndiye batanzania mauti DPP sasa wale matangazo yani kulwanga DPP matangazo chipani chotsutsa mauti M amatanza Malawi C Congress P party nanga mauti D PP mauti D wa Tanzania D P position democracy position ndio sa P ya mwati democracy position P winner Maudi DPP of Tanzania. DPP, Democratic Progressive Party. What? Democratic Progressive Party.
Madiba? Democratic Progressive Party. Madiba? Democratic. Wina kunde sina vipi na bwina. Madiba? Democratic Progressive Party. Democratic, Demo jani? Democratic, People's Party. Yeah. The spelling strikers. Simkwanisa. Ndichula nizirembo ziwili za strikers. That's silver jamin. Maucho. Spelling yeah, silver. Silver. Spelling silver. S V L V Munamba ukulisa lijiro. Ikale kwa mbili. Timu ndose mbali malemba sopo mwebwe. Yeah. Yes. Malemba mwebwe. Malemba mwebwe. Ngati apa mine malemba odijani, pamine malemba odijani. Silver striker. Spelling silver ndijani. Okay, spelling silver ndijani. S L V K S. Yeah. Inaendea jani? Silver striker. Silver. Yes. Yeah, spelling ya silver ndo ndimene tili pamene pa kuti akuti spelling ya silver ndi SV. Matija SV ja? SV malibaji. Kulanga. Ajijo. Bade serious. Zaba TV ready. Zaba TV ready. Program hizo angaku zaba takoni ready. The spelling is silver ni jani? Madi S L V E K S. Yes. Kumene jani? Silver. Iya nkhani yake ndimene program yake ndimene ya Sapota. Britam ndimene uchita sponsor program imene itu. Ngati mukufuna iya insurance ya ngozi, accident insurance kapena so mukufuna iya ya hospital pamene uli chipatala. Iya nkhani yake ndi amene Britam nditu. Padali pano tikumva Mabanka amene. Kodi ndi mabanka eti? Mabanka nini? Ababa ali jani? Silver. Silver spelling yake ndi jani silver? S I L V E R. Benale bela baba. Kuti jani? Silver. Silver. Yeah, mina bangono le. Sikuderera show Yeah. Aba madale mbodi jani apa? Ale mbodi jani? Silver. Ale bajani madala? Ada witsala yo momwa elo. Adegala momwa elo. Adegala momwa elo. But ale bajana? Silver. Spelling yake ndi jani? S R I V E R. Ndajani mene silver jani? Ikatika mali zao? Zedi? Tuoneka chigoli ko, Chigoli cho. Ajijo. Iya nkani yake tu tiri tu kuno tu. Iya ku Silver Stadium iya kumene so iya kwa beba ready. So maziwa. Antu amene Ajijo maona anthu alukushapu alini maonera nkhope. Ine ningakuona nkhope inu. Ningakuderera inu. Ningaderera show. Dimase spelling ya Silver. Mane karukulanga. Tabangan. Muziremba ni mkono. Tafutani mwembeso. Bye. Gulanga.
kanyinyatwa ba. So kanyinya amene iyi. Sanga tikuja popa ndasima. Timuja ngati ma fruits kapena ma vegetable. Polisi sanga tikuja popa ndasima. Majani? Majani? Ma vegetables. Kodi ma vegetables ndi majani? Ndio ngati zankuli maveji majani zamasamba ndi majani maveji ayo okay ndipo tu kanyenya timunya kuno kweti poti tingomunya popanda ndio timunya ngati majani mavegetable mukrako tekanko ni vegetable imozi sumanya za mafuta tegani kono mata ase amangire mata okay so mata ababa matega jani matega majani iya game tu yatira pamene pade kodi yatira zikoli zingati 5-1 Yeah. 5. kodi ase iwe ogulisa zizio ukugulisa zizi kana ma fruits kana ma vegetable ababa nderu mateka jani wani jani wani jani mateka wani jani wani vegetables muna kateka 2 muna kateka jani 2 jani 2 vegetables koma bado ali mateka jani wani jani wani jani wani vegetable iya itu program yake tu ndimene ya Sapota madala mene ndagulirapo wani jani one vegetables iya ndagulira kuti one vegetables iya tasangala nditu iya abalanzanga zimene zotundi zimene nakutengani mu program mene ya Sapota mjetanenera kuti program mene auita sponsor ndi Britam amene akuberesera nditu iya accident cash kapena hospital cash nditu ndi ndalama zochepa inu kulipira ndikuti inu muzalowa nawo tu iya itu muzapeza mwayi umene kuti nthawi imene mwachita ngozi muzapeze ndalama zankhanikani kapena nthawi imene muli kuchipatala muzalandira ndalama tu 2,500 pa tsiku 3,000 pa tsiku kapena 4,000 pa tsiku nditu pa program yake tu imene nditu zimenezo ndi zimene so matala mandi tipange kai ya sirufuna unene na malonda amene ziziko mkwami ya so ndemata pamene tikumaliza apa ichi ndijani mene vegetable wani jani one vegetable 10 nayo ne mkozo kwamba kwaluma matala kaje ni masukani nditu kalibanji ka vegetable zo kalibu ino aya akuti ka vegetable kalibu ino abalanzanga tiye ntoneso mabankers aya akanyadirira masapota awo to kumene tatu amene akusangala lapo kuti ayi lero akumana ndi ndani serejani celebrity ajijo ndi ndani serejani amene ndio chani pachizungu timati ndi chani celebrity ajijo ndachani Celebrity. Kulanga. Mukuja jana hapa? Ma vegetables. Alibaji ma vegetable? Alibwino kwambire? Yes. Mene moto ndimene tu zinalili tu pasiri panjitu. Iya, ona kuti mabanka kusangala lapo tu. Komanso kumvapo zamkulu tu amene tu anali tu pamene pa program yake ndimene ya Sapota. Lero tinabwera so tu kuno kuli Zulu kumene tinasachezapo tu ndi anthu osiyana. Koma iya mene tikuona kuti adzukulu mene achenera pamenepa kuti ya izinthu to ziri bwino tetetu. Sicho ndikulaka. Ziri bwino tete. Iya, nkhani yake tu ziri bwino tete. Chibwino. Kulanga. So what did you say? What do you do? I'm doing that. I'm selling vegetables. What do you do? When I'm doing business. When I'm do what? I'm selling vegetables. Where do you live?
I'm living 24 area. Yeah? 24 area, area 4. I'm living 24 area. Abalanzanga munati tuntine George Brian Paper. Program imene ya Sapota. Kani ndimene TN tingochita dial 211. Kena kuti kapeza pa option 5 kuti tilowe tu limene limodzi insurance chani. Yalibanji? Limodzi insurance cover. Limodzi insurance cover. Adibanji? Limodzi insurance cover.